Baik. Baik. Dingin banget, makanya belum luka, gua bilang dingin banget kan. Oh, banyak banget sih ini. Aku di sana. Gas gitu. Jadi orang itu ngomong, "Ah, nggak kerja," gitu. Tambah dia lebih muda, lebih kerja gitu lah. Diulahi hami sahali nai manjouhon, asa siap-siap hian ma punguan Loho Raja Kota Medan, punguan Sigaisang. Godang ma hupasahat hami di hamu amang inang. Tangiang marsitangiangan ma hita asa anggiat pangkorhon ni ulaonta di bagasan sadari on. Anak kasianku, anakku baru, di angka poda na tua-tua i. Cukup ma borhat na marsingkop, cukup na dao i ama. Mansai gomos Ama. Gondang marmula-mula i. Asa hutobu-tobu hami tulang nami raja i Nairasaon. Songon i dohot tulang nami raja i Solin. Dua, dua, horas. Dua, dua. Horas, horas tulang. Horas, tulang. Dua, dua. Dua, dua. Dua, dua. Yo, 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 yo. Asa masuk dia di lantai. Dua, dua, dua. Dua, dua, dua. hami. Asa adong nian di tulangta. Jua-jua. Jua-jua. Horas. Horas. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhanta saluhutna dison. Di ari na sisik on amangboru, di ari na denggan di bulan na uli, di taon parasian di hita saluhutna dison. On ma hami amangboru, hula-hulamuna manang pe tulangmuna, marga Padang Batanghari, na ro sian Lubuh Sileuh, i ma Tano Simsim. Alana tangkas diboto amangboru, molo hami halak Pakpak do amangboru. Jadi alani i amangboru, tung pe hami mamangke dua bahasa, las ma roha ni amangboru. Jadi tulang. Amangboru, uli do na Toba manatap sian Parapat. Bahasa Toba, uli sedo bahasa Pakpak. I ma dok roha nami amangboru. Jadi amangboru nami, asa bage hata umpama Pakpak ma dok hami. Jadi tumanda hami ro amangboru dison, torop so piga, alai dihalalashon roha ni amangboru ma ate amangboru. Ruah-ruah sibulung roro, ranting na mahandapothon. Njuah-njuah hami marga Padang Batanghari si ro, bagi ma nang kene parboru nami siualu turpuk, pomparan mamboru nami si Raja Sabungan, si hudapothon hami ise. Antong-antong buah, buah samen-samen. Oda kade luah mamborunu, janah kene pe ulang mo kade-kade. Oang, oang. Jadi molo bagi ma amangboru, ro ate nami, dison adong do biasana molo hami mamboan raku-rakutan ni Pakpak. Jadi aha ma amangboru, on ma hami mambut, on ma raku-rakutan nami, i ma adat Pakpak, marembah belagen, marembah kembal sinjalakan dohot hita, janah on ma amangboru. Jadi mbah hami sian songon on ma amangboru, adong belagen na hubereken hami sian, boasa annon dua, dok roha nami amangboru, sada annon hundulan sintua ma i amangboru nami. Sada ma annon huntun manang pe uluan parembahan nami dari Pakpak. Jadi amangboru, sian mbah hami beras pihir. Asa pihir ma tondi ndene, minggu ma mirua. Barang kade pe ulakan ndene di pembangunan ndene, sada kata sada orto ma kene. Bagi ma sian amangboru mbah hami sitenggi-tenggi ma galuh. Asa tenggi ma tondi ndene, minggu ma mirua. Barang mige pe mangkalangkah kene, tong ma Tuhan i masu-masu. Bagi ma mbah hami sian amangboru manuk jagur. Padorhon kene ndungo, pakasahon kene mangula. Amangboru nami, asa makin ringgas, asa makin ringgas. Ringgas ma mangula, asa dapot ma na niula, rezeki ma tong, asa dapot amangboru, tinggal pe mangalangka. Bagi ma nang amangboru sian mbah hami tebu. Asa dari anak boru ndene ma pe, pagari rezeki, diberikan Tuhan. Jadi amangboru pe nami, asa hami ma jo, i ma uluan, manang pe huntun, manang pe takal paradaton nami. Takal amangboru. Hami, bisa ma ipasahat hami amangboru, biasa pe. Mauliate tulang. Jadi ala dison ma uluan si ketua umum Pesta Budaya Luhut Angkulo. Di nasida ma sahatna tulang. Jadi amangboru. Macak-macak mik ma on parson. Jadi, balikan jo. Jadi, tu halak amangboru ma, roha nami, di ini gondang ma hami pasahat. Olo, amangboru. Mambahen hita, pe ma di nasi pasahat. Olas, tuntun, ade. Takal di paradatonta. Gok sana si pasahat en baru ma, tahta karina en. Luah takarinangan ni parborunta. Jadi asa sabar do hita, hita si marembah sinalak masih magenti. Doa nami amang partua pargonsi nami. Ala ni pasahat hami ma adat nami. Imo, lagan bentar mendahikon pamamur nami. Asa ringkene ma gendang si martemu misi. Putar. jua. Jua, jua. Jua, jua. Horas, horas. Boru nami, boru nami, ro tu boru. Boru, boru Haloho. Jalo hamu do. Lihat tuh, lihat. Doa nami, doa nami, amang nami. Asa dengke hamu ma jo, ndang na mandok. Jua, jua, bro. Jua, jua. Jua, jua. Horas. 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 Unang adong marbadai. Kenapa ini salah tangan berhenti? Kenapa ini salah tangan berhenti? Iya. Jadi hita pe turpuk Loho Raja. Tarlumobi natuatua, natuatua nami naung dipaotak, naung di angka saluhutna hita tarumushon angka natuatua sian bona ni pasogit saluhutna, hita ma hita parsidohot doli mangadophon di bagasan hita natuatua. Oke. Jadi amang pande nami, partarias na malo. Di naung laho mangujungi ulaon ma hami. Pesta budaya Luhut Tongkolon pomparan ni ompu nami Raja Silahisabungan. Bola nama. Di tingki on rap pungu do hami panitia, tarlumobi turpuk Loho Raja, di na laho pasahathon amak tiar bola hanamak tu anggi doli Tumpek Raja di taon 2020. Alani, baen ma gondang mula gabe mula horas, laos padomu ma dohot liat gabe liat horas. Asa huliathon hami jolo amak tiar on di adopan ni raja-raja turpuk, songon i di adopan ni pomparan ni anggi doli nami turpuk Tumpek Raja. Ima tutu. Langsung, Pak, langsung. Langsung, Pak. Horas. Horas. Iya. Oh, di teknik hasahatan ni habolahan ama nangkin ate. Olo, olo. Oh, begitu annon. Pintor telepon turpuk. Raja turpuk menyerahkan, langsung ma diserahkan annon tu turpuk situ, turpuk raja. Iya. Diikuti oleh dohot raja. Iya, pas. Oke. Jadi, naeng pe nunga sahat tikar bolahan amak, naung selesai na tinugasan ni dohot raja ate. Saonari pe nunga kembali tu hita sebagai raja turpuk, hupareksa pas tikar na tarian i ndang muba, ndang adong mose. Ima tutu. Antong naeng pasahaton nami ma muse on. Huda hahang doli marhite hami anggi dolimu. Mulai sian Sondi Raja sahat tu Tambun Raja. Asa anggiat marhite di hasahatan di mulana sahat ma panggabean rap parhorasan tu ari na mangihut. Anggiat ma marhite hasahatan na pinasahat ni dahahang dohot raja, tikar bolahan amak, serah terima tu tungkir raja. Sai songon rame ni ulaon sadari on ma pangihutan ni harameon ni las ni roha i gogo ni alaman ni ompunta on tu ari na mangihut ate. Ima tutu. Sai marpinta-pinta sari mandapot ma di saluhut angka pangidoanta. Songon i dipinta rohanta sai songon i ma na laho dapot di ari na laho ro. Antong amang pargual pargonsi nami, asa hupasahat hami habolahan amak on tu tungkir raja, baen damang ma gondang hasahatan. Olo, marapulung ni Debata. Marapulung. Iya. Iya. Cocok kita sini sedikit. Halo, dos rohanta, dos rohanta. Di hita turpuk situngkir. Di adopan ni Amanta Raja, Inanta Soripada, di pogu ni alaman ni ompunta. Dos rohanta. Nangkin pe nga adong pangkatai nga. Halo. Iya. Wah, songon on nama hita pomparan ni ompu i. Iya, marsihorasan hita. Bungkus on, bungkus on, denggan, bungkus on. Jangan. Iya. Ndang songon i, ndang songon i. Bungkus on, bungkus on. Tenang hita, tenang, tenang. Asa ndang hita. Hei, hei. Hei. Asa bagak. Iya, mangaliat pe ro hita. Ingkon taliathon do amak i. Dos rohanta, nangkin pe nga hudok, unang arogan. Dos rohanta. Pemateri siaran langsung. Hei, hei, hei. Jangan ma siaran live, jangan live. Jangan live.